Thugann dabhas a Gaelach ardú críos anama den phobal in Éireann agus a géin leis na céta bliain. Cé go bhfuil agin gur na Gaeile dabhsa is bag chur síos nó tafad a bhharan ón teanna am in Éireann a thugann na fis gur ó sé sin álaí. Insin sráid seo argan mud siar an scéal ionta seo den rince in Éireann agus leanan mud róin beirt dabhsar de chud an le inniu. Tá níomh Taylor ó bhfuil fearste coscúin ag gol san umiacht don na 50 corn dónda sa rinca Gaelach agus tá pára go dúin dabhsar seannós ó Chealchéireann ag an amara ag lecu páirte ag gomartas dabhsa seannós in san Oireachtas. Taobh stayed a couple of lá be pára go dúin as Chealchéireann chun na Gaillimhe páirteach in san chéad chomartas dabhsa seannós im léana, mar chud de éile fléirigh a Chonamara. Tá an comarta seo búte aige dheabh líon as a chéile ribhe seo. Tá pleanach Chonamara istre be sé bhfuil buna i Chealchéireann. Is éasta rud le harsa cantar tá be glór rimachtaí ans be táim se sló deas go dtín. Cantaras, séasa rud éiceáil hart. Tá pára go súil leis na bróga bar cruútha chaithú a churann go mór na stíle gabhsa hain. Séasa rud mar tá ceadaid na tipaní chaithe na bróga. Na bróga seo tá stíl maidir se na tipaní íochtarach agus barthab. Sa háil agus bar na bróga. Agus is teis an tán a bhín swab seo. Tá se bhhaid níos teise le géist le duine dámsa le tipaní. Éirim níos fearr agus tá sé níos teise rumsa bheith dámsa le tipaní, mar maidir sé tá bheith inéon leis ceol. Tá chuirt an ceol chuile nóta maidir maithana chuile nóta bhééis an buscadar nó an ceoltar a búla be mu chuidir cineál ruthim chéad amach nóta le maidir sé tip le nóta. Ach lob seo beitú gera dhéanana lob seo ní éibear sé mar tá sé just ní sé éasca. Gach má dín éirim harfa leithne sin ó mar sin chun obair dhéanú ar mar fitness sola téim ag scoil. Bíam ag déanú skip nó téim fríd me dosa a réisig sa réisile an téim bíam mar scoil an lear fad. Tá 8 mbliana déag slánithe ag Niamh Taylor tá ag obair go díon dícheile hamil fearste. Díirí leithe críú chomartas dabhsa na hÉireann a bhaint amach a ríist agus ba bhreath leithe an chomartas a bhaint don 50 úr. Ach be na scrúdaithe scoile le déanamh aici gan bhfuil. Bhfuil am léana tá má A-level agam, tá mar scoil go dtí leithne trí a an lá an sin téim ag dosa, mana bhfuil rang na dosa ar siúil téim lom haon. Agus dean tú gair cléig nó níos mó don obair le chuirteach tá lán obair a gceis le ní higan an duine. Seo chuid sin na dúis sin bhfuair mé tharla blinta. Seo na príomhcin agus fuair mé an sa seo ó reachtas Rince na Cruinne 2010. Agus seo ceann bhfuil mé a reachtas Rince na hÉireann 2009. Tá an crystal tá chuid deacu ón a reachtas Rince na hÉireann agus an reachtas Rince na Cruinne ach na chuid ó reachtas Rince na Cruinne bíonn siad difriúil gach bliain. Bhí an comórtas a bhaile léam an bliain se caite mar sin de rinn sé buad agus dearn sé Dublin an sin. Sin fanne céad cumáid. A reachtas Cruinne agus a reachtas Rince na hÉireann fuair mé céad ceir agus a reachtas Rince na Hollaí Cougar agus is é seo an corn dónda. Seo fanne céad agus thug mé go bhlatlaí ar isteach coppla bliain ó hin ach tá an ceann seo a bhád níos trom. Ready? 2, 3.
Tá ról lárnach táhachtach ag an bhúnseir dása ag conialt an tradition bea, rud ná bhfuil cailte Micheál Donnellan. Tá an dóin siúlta ag Micheál mar bhúnseir dása, mar chorú dónda agus mar frío gáusar le Riverdance agus Lord of the Dance. It's huge. It really is huge. There's now dancing schools all over the world. Now it's in the likes of Prague, it's in Nepal, it's in Hong Kong, China. It's everywhere. I've got 50 Germans just outside of Hamburg that are dancing, giving it large, and they love, and they're great at it. 2, 3. Tríchéad bliain ó hin tháinig maisteoirí dása na Fraince go héireann agus thugláin na céimeanna is nua stíle a bhí ag ghlachtú ag an úsachman sin. Tháinig na maisteoirí rince I dúis bára bhaina thorpa, agus bhí maisteoirí rince difriúla ann. Bhí maisteoirí rince bhí ag dal go dtí na Tithe Móra, agus go dtí na Dína Uisle, agus bhí siad ag múna sais rincí fashionanta ag an ann na Dína sin, agus bhí maisteoirí eile ann a bhí ag dal mór hípal na tíre go mórmhór sa tútha, agus bhí siad ag múna rincí cosúil leis na rincí fashionanta eile, ach bhí aesthetic difriúil ann. Bhí siad ag déanamh na rincí sin le reels agus purt agus cornfiapas mar sin de. So bhí na maisteoirí rince an táchtach I gcóir forbert rince céime na hÉireann. Dólam na hÉireannaí ó na maisteoirí seo chuir siad leis an tradition mar maisteoirí dása iad féin agus na dásaí ó thionn na tíre. It was common to have travelling dancing masters. It was a way of making a living. And in rural Ireland of the 17, 18, even into the 1900s, a living was thin on the ground, particularly if you were a landless man, as a lot of people were. They weren't by any means, you know, like the dancing master in the court of the King of France or something like that. It was nothing like that. These were ordinary men whose alternative to that would be to maybe break stones in the road. Nuair a thagach an máiste rince agus ceoltóir leis bhíoh ardú meanamna an bobbal fad. Bhí céalúir mór ann, is minic gur ansiad feig sé seachtainna náitéigean ag múna rincí dus na gcuine agus ag deire na sé seachtainna bhíoh sais taispáintas ann agus céalaí mór agus íthe mór céirdíochta agus sclépa agus sprí. Is léir gur chuir siad go mór le saoil an phobal is san 8céad agus san 9céad is. Tá lá mór an chumartais buailte agus tá scafte dásaí crunne le chéile tíchain. Ja, ga maar heel spek. Carly, maar jou. Maar je moet weg proeven, komt beter gaan. We gaan maar hier staan kijken. Hè? Alles oké. Rian féle alín a fléire a Connemara achan gréad an alín. Is fada muid ar I gúin buinte le pléirica, bhíú umra ant Annie mar houseoir trá, agus tá sí brabal a hiige go fáil. I'm sure bun Kilbion na Cúbion ach couple nu sin han sé sunna cholim leí a chur an couple sin arú agus sé park go sin háblíon níile. Arú nach an isú hánig couple se. Ile na mar fósach. Le kunji Sé a couple veitcht bhil rís noch. Alle chuna dé má bhí an kam sí an. Ní fada go míon párig agus garage páirte hon. Feiceadm san dámsa taine sin dámsa an maidiseid an riil macáid. Tá sé tíocht an cruí. Ní féidir bhór chuig go chatha cleachta an dámsa mar chuilehúr a haint muid amach ní hebh ceanna tá déanana Tá chuilehúr nuach muid amach deanúir in ní chéile. Tá sé árainn tá chin sifriúil. Rud cochant é an commartas is saoil an dása géalach.
Tá sé mar chud an tradition a dascar ón na maisterí dawsa fadó. Bhí siad san sanomiacht le chéile a géirí siú agus cead teagaist ail in aitihí airithe. There are stories of dance masters vying with each other and issuing challenges. The word challenge was very prominent in Irish dancing in earlier decades. There was a belt here in Cork, was called the All-Ireland Challenge Belt. Ócadí mór haibh se ha bhíos na commartaí seo a haring na slúte acu ó chéan is ó hunger. They met at fairs and racecourse meetings, hurling matches, anything at all like that. There was usually a platform or stage erected for the dancing. Riv léhananta nó ísne reality TVs agus rudaí mar sin, bhíoh dance-offs it's na rincí ag na máistrí rinca. Agus an rud a bhí tábhachtán an méid céimena go raibh siad an anna dhéanamh. Agus an fuinmh agus an neart agus an stamina bhí acu. So dámachtas sin an lenan treig feag 3 céim dé agus dámach orm sa stop tar éis gá dóiag an sin bhíoh an bua gamsa agus bhíoh an próiste sin a gamsa. Agus ceapan bhfuil sé anna granúr an sais an áúlacht sin a bhainean leis an terrain nó an territoire a bhíoh acu. Tá sé fós ann ar bhealach mar taon daoine isteach é hala. Agus really is low an hala sin, agus an pobl a mína freistal ar an hala sin. Agus an duine bhfuil libhir tríocha hocht ag an nuaice targa sin níos an ag start. Tá commarta sean náis an phléirice ar títá seat. Jan her moltrí a spoile nacht féin a nacht, agus Janny siadsan an bútear a rénú. Tá sé andir fu leis commórt sí móra. An commórta seo theiceir sé rudicís nás cúgear massa och féchante, agus tá sé súsa go hén. Was het deas rud a frisin was a drama tá beanhid má haine sé lob, túirdor dús chuis mar a hainó níhúrach. Commart is bagatán am léana, chuirt ar fáilte raibh chacha bheith páirte hon. Tá gach caidian dawsarán agus gach stíl leis, iad a ligafail spragu ínta ón loft féhanna. Ribh a wad tá seal ghearra John. Danny Bradley. Okay, sin ráte, bhile manis go nóhain sibh leis na monolog in bhealach a dhéanamh. Tá níomh Janó staidir ar an dramaíocht an ard level a College de Ferste. Tá léirú jeú bliana a bartaí agus tá cleachtú faoi lean seáil. Anis agus séisiir na gomartas dawsa sa bhalathirthaí tá saoil graithe. Táimid Johnny an drama ag dosa glúnasa le Brian Frail. Táimid Johnny san sa Culturland like an seachtain raibh craomhna dóin, so she gal bheith Jackar ag géirí an birteachí a Johnny có congrach le céile. Graham dó? Far galanta bhfuil sim ag go anam? Is drama queen me, so is bralam gféir an ardan agus an luck fécana agus ahanrod mar sin is bralam me, you know. Na spathol is tá sé a lán aber agus a lán brú, but nuair chuinú an aber seach agus bíon na torthaí aga, like
Tá sé thharmhar nuair tá sé le cruitní agat. Ní féidir am dosa fanne an cadeal am híal, cé go bornachas atá sé, so cehí méid ar seachar mar broscola, tá sé Jackar an barteach i dhéanana ach tuigim go cehí mé a dhéanana. Tá sé le déanana agus bail an golar hiúil ag an osscoil agus just cehí mé brúfréid ag an am seo agus é le go fáil deanta. Ní minic go bhíú an maisteir damhsa ina éonar agus é taisteal ó áit go háit. Bhí an chud is módas na máistrí rinke ag taisteal le ceoltóir, beidir bhailedóir nó beidir ceoltóir raibh pibri ilan a chá. Agus bhí an caiisáis cadrimh idir an bertacha, uanta bhí an máistrí rinke ceoltóir freisin. Bhí si den ná an dá ceann dhéanamh. Bhí si sais ilte ag an am, agus bhí siad ag taspáint dos na gcuine gur dtíine ilte a bheith iad. Cé gur bhahan na páirteachs na rangan na damhsa, idir ág agus éasta, ní thocam maisteir damhsa dhéanú dahan inne. At the time, it was mainly men who were engaged. And I only know of one woman, Maureen Rinke, Maureen of the dance. But she was so unusual that she was documented. She must have been some woman. It was difficult for women to dance in the traditional clothes because they would have, say, long skirts, which would have been quite heavy. So in order for them to dance, they would have to lift up their skirts, you know, at the front. And even that would, for some women, would seem to be too difficult. You know, they were too shy to do it. Bhí tionachar na maisterí rinke seo thar 300 bliana le sonrú, ach for réir fa hús an chéadú i hart ní raibh an andóibh ach maith agus éig. The Gaelic League had become established in the 1890s, and one of the very important outcomes was that we had the establishment of the Cork Pipers Club by Sean Whalen, and he set up dancing classes in the Cork Pipers Club. Na máistrí rinke lean cuideachá raig ag múna an rinke, ach ní raibh an tradiisiún sin ag leanúnta raig, mar bhí sé ag buint le cultúr éigen, cultúr tucha de bhí gceist, agus bhí an cultúr sin ag athrú. A lot of the old travelling dancing masters began to settle down. They had the security of a premises and they had an income. They weren't travelling the roads because it was a tough job. In my research work in Cork from 1910 onwards, I could not find any more travelling dancing masters. Modernity bhí ar siúlán, agus ní raibh mórán sim ag dtíine sna na rudaí a bhaineann leis an tótha. Bhí níos mór simachás na rudaí a bhaint leis an cathair, agus na rincí mór bhí ag teachtasteach go dtí an cathair, an waltz, an foxtrot, is rincí mar sin, agus bhí an crackachá leis na rincí sin. You know, modern dance is the bhí a gceist. Ní léon áras faoi ná go rimar na maisterí damhsa tionachar olmhór ar gabhsaí an éireann, tionachar atá le sonrú sa leat aniuan. Niamh works extremely hard. She obviously wouldn't be where she is without the hard work that she does put in. Is dearthar agus dearfar iad na múnseirí damhsa Gavin agus Seanín Doherty a thug ahan chorla is codú do Niamh leis na ceithre chríomhthe dónda ó an Chimá. It's just good fun in the class. Sometimes she can smile and mess around when she's not supposed to, get everybody else going and then get into trouble. You'll probably see that coming up to the world whenever she's causing me to lose the rest of my hair. Ag teachtas ag na cumachta seo bíonn an barteach i faoil lán gcóir cumáid.
Nuair tagan bhfuil teang na rangna dosa chud san am bíon agláirí mar ghfuil an barteachí faoin méid brísin, so le chud san am bíon gavan ag scarteas ag scráid á láirín. Last year we had 5 world champions. To have that in your class pushes the rest of the kids on because we can compare them to what we know the best is in the world and push all the other kids on to that level and push the kids that have won the world on that bit further too. Obair siad ar rós lena céile agus lamsa, just tagan siad céile Johnny lamsa agus ní even féidir lam sin arála mar nílas agam, but tá sacaid han an dosa agus an spin is far chur arm de lad an comórtas agus nach rang dosa freisin. Rahí páirigh go mbun damhsa gan bhfuil, tá an comórta seo búite aige le dheabhlíonn an nuas, má bhíonn an bua aige arís den nacht, bí an cán aige go deá. Ní le an léout, ní sé leici amach mar sin. Más rud a gníon an botún sa céim bháin, tá man an áhrú díidirsteach go dtí cheanna le mar ní an maidir mar ní sé scífa síos na an bealch áirid. Amatí déit bheith damsan is agus beidir nach tucha slead chuige nach cúg nó sé go stepan is bheith is minic go hála seach an bheith cuimnos bheith gearr bheith cuimnú ar céim eile dhéanas níoch sé éideach. Nuair tá ceoltar maithe agus sa an crís a ceol tucha rud is éideach chuige an spéitú réile agus aibrann se th bar. Is brean rud ag ceoltar maith agus daimsear maith. Aibrann se go hálan na chéile. Agus brehannas na moltarí sacrithe tá sé an andúin fáil amach an mé an cána peiliú na bhála na mutearí guain. Sa tríomháid, Trisha Níl Arta. Sa daraháid, Mára Ceodúan. Ní bheith grim ag páirigh ar an chána nacht ach ní bheith bhád le gola ag le écaid. Im léana tá an cán brunta ar a dhearthar dearad. Brean rud ag rópans. So fáilte bháblíonna in ní céala ag midar páirigh, so tá ag go ponseo cáil se bhfuil níos le go siar bháile díist. Marút an bhfuil nás líon craig sa ní bheith an chaicean. Bhí mi siú bhráis nach chuí sé an chéadú leile, so bhí mi siú challenge leile an chéadú leile. Feiceim zún. An teatan seo gin ben na gasarí a gagaile gahar na gaiileh a godeat a maister an mux a ceáil Martin O'Connor. Maithí an ní faoi bhrú agus é géirí críú comórtas damhsa na hhéire na bhaint don chuig go bliana sa chéile. Tóir le fis nach rud dúthasach éireannach éon céalaí agus aithníonn conraí na Gaeilge ceáil agus damhsa na hhéireann go John na neár.